Góðan daginn. Jens Hjörleifsson heiti ég og lektor í iðnaðarlíftækni. Ég ætla hér að kynna fyrir ykkur meistaranám í iðnaðarlíftækni. Þetta meistaranámsleið sem kennd bæði innan verkfræði og náttúruvísindasviðs og heilbrigðisvísindasviðs, þar sem við reynum að sameina grunnfögin undir líftækni undir eina gráðu og þess vegna erum við að sækjast eftir nemendum með grunn í lífvísindum, heilbrigðisvísindum eða verkfræði og ég hvet ykkur til að nálgast okkur og hafa samband ef viljið ræða frekar við okkur hvort að ykkar bakgrunnur henti inn í þessa námsleið. Viðfangsefni námsins, þau eru mjög fjölbreytt. Þetta meistaranám var stofnað á síðasta ári og hefur ekki nema 1 árs gamalt rúmlega og við erum sífellt að finna hvað það nýjasta í þessum iðnaði. Við horfum bæði til líftækniiðnaðarins í Bandaríkjunum, Evrópu og Asíu, en einnig til þess sem á Íslandi. Og Íslandi náttúrulega orðið nokkuð stór lyfjaiðnaður með stofnun Alvotech sem náttúrulega mjög stórt fyrirtæki innan líftæknigeirans allavega við okkar samanburð á Íslandi. En það einnig önnur minni fyrirtæki sem við erum með, sem eins og fyrirtæki í þörungarækt en einnig í matvælaframleiðslu eins og Matís og svo erum við með líka ýmsa aðra vinkla á líftækni eins og umhverfislíftækni, líftækni í landbúnaði og jafnvel líftækni í efnaiðnaði. Samsetning námsins, já. Ég hef allan oft spurt mig hvað gerir gott meistaranám. Því að meistaranám eru aðeins öðruvísi en grunna upp á því marki að það leitast eftir ákveðinni sérhæfingu. Í okkar tilviki erum við með sérhæfða skyldukúrsa til að byggja upp ákveðin grunn og okkur finnst mjög mikilvægt að okkar nemendur séu að taka kúrsa sem eru veita þeim svona kjarna og nemendurnir hittist og ræða saman. Því að ef við værum algjörlega bara með val og nemendur væru að fara í margar áttir, þá fáum við ekki mikinn kjarna og okkur líst mjög vel á að hafa þetta eins og við höfum haft að það eru 40 einingar sem eru með okkar eigin kúrsa, jafnvel með okkar eigin númerum, en svo eru líka með mjög fjölbreytt valkúrsa því að við viljum að nemendur geti sérhæft sig í ákveðna áttir innan þessa fjölbreytta geira og þeir munu líka velja sér meistaraverkefni sína á öðru ári nokkuð veginn sjálf að auðvitað með okkar hjálp og það það sem við skiljum að þetta mjög fjölbreyttur iðnaður og það mjög erfitt að kannski koma inn og vita nákvæmlega hvert það vil stefna og við náttúrulega vitum aðstoð við það. Og skyldukúrsarnir, þeir líta einfaldlega svona út. Þetta hefur breyst mjög mikið frá okkur frá því fyrsta kertiskrafin kom í fyrra. Þeir sem hafa litið á hana þá, ég hvet ykkur endilega til þess að endurskoða hvernig lítur út í dag. Hún miklu strúktúrari heldur en hún var. Núna höfum við mjög skilgreinda skyldukúrsa sem við erum bæði með okkar eigin kúrsa sem hafa þessi ILT-númer. Meðan á fyrsta ári við erum með inngang iðnaðarlíftækni sem við förum yfir líftækni bara iðnaðinn sem heildsinni, förum í grunninn bak við það sem þarf að kunna fyrir líftækni og einnig bara, förum í vettvangsferðir og slíkt. Við erum með málstofur sem við fáum gestafyrirlesara, bæði innlenda og erlenda, en síðan við einnig nýtt okkur önnur námskeið í öðrum fögum, svo sem lyfjafræði, til dæmis og líftæknilyf og líffræði. Og á öðru ári þá sjáum við erum með verklega kúrs sem heitir yfirtjáning, hreinsun og gæði próteina. Þetta mjög skemmtileg kúrs að því leyti að við biðjum upp sérstaka rannsóknarstofu til að kenna þennan kúrs og við teljum að nemendur fái mjög góða þekkingu allt frá klónun, tjáningu og hreinsun próteina sem mjög mikilvægt að kunna í eina líftækni einaðins, allavega ákveðin skera þess. Síðan erum við hönnun efnahvarfa sem efnaverkfræðikúrs og efnagenning líftæknilyfja. Og öðru ári þar erum við bara með lokaverkefni sem annarkvort 40 eða 60 eininga. Svo fer ég yfir í valkúrsana, við sjáum með mjög fjölbreytt valkúrsa og við höfum rauninni sett þetta upp þannig að við tókum rauninni í gegn alla kennsluskrárnar innan náttúruvísindasviðs og heilbrigðisvísindasviðs og við rauninni fundum það kúrsa sem hentuðu inn í þetta nám. Við sjáum að það mjög fjölbreytt val og þetta það 1/3 af þeim einingum sem þið munum taka.
og inntökuskilyrðin, eins og ég sagði áðan, þá umsækjendur þurfa að hafa lokið BS-prófi innan raunvísinda. Það gæti verið heilbrigðisvísindar líka, svo lyfjafræði, lífeindafræði, verkfræðinga bjóðu líka velkomna því að það er ákveðin verkfræðivinkill innan líftækni, til dæmis það, eins og ég tek bara sem dæmi Alvotech, að þau vinna með, byrja á því að taka frumur út úr frysti, setja þær í flöskur og flöskunar þurfa síðan að ræktast áfram yfir í stærri skala og allavega upp í 1000 lítra og hvert skref er ákveðið verkfræðilegt ferli og hvert einasta skref og nýjar áskoranir svo sem varmaflæði, blöndun og slíkt. Þannig að það er mjög mikilvægt að ekki bara vera að vita hvað er í gangi í tilraunaglasinu, heldur líka að skilja hvernig hlutirnir ganga upp á stærri skala. Og líka það sem einkennir þetta nám samanber önnur raunvísinda og lífvísindanám kannski er að það er ekki þörf að vera komið með leiðbeinanda í lokaverkinu til að sækja og það held ég sé mikilvægt sérstaklega svona það sem að líftækni er svolítið opin spurning hvað það er og fólki sem er að koma inn í það er náttúrulega mjög erfitt að láta ætlast til þess að fólk finni sér nákvæmlega leiðbeinendur og við hjálpum fólki mjög vel með það. Umsækjendur skila sviptur og greinargerð, einnig sem þeim blaðsíðum á ensku og það þarf að fylgja meðmæli frá 2 einstaklingum, yfirmönnum, einhverjum sem þekki til ykkar vel. Lokaverkefnin þau eru 40 til 60 eininga. Það er þannig að ef þið takið 40 eininga verkefni þá er rauninni byrjað í nóvember á seinna árinu og ljúkið þá vorið á meðan þeir taka 60 eininga verkefni, taka gennum allt árið. Og leiðbeinendur er að koma frá bæði fyrirtækjum og akademíum og ég er mjög stoltur af því að þetta árið gekk okkur mjög vel að dreifa nemendum á ýmis svið, bæði innan akademíu og fyrirtækja og við líka getum alltaf leita til samstarfsaðila okkar Alvotech sem hefur opnað dyrnar fyrir nemendur og hefur mjög hjálpsamt með að veita verkefni þegar þarf. Og tækifærið að námi loknu, þar má segja það að þetta er eitt sá bransi sem hefur í mestum vexti síðastliðin ár og það er spáð áframhaldandi vexti í næstu 20 ára og við teljum það að mörg ný líftæknifyrirtæki munu eflaust spretta á Íslandi en ég nefni hér helst þessi stærstu sem eru einnig í vexti, til dæmis Alvotech, Decode, Kerecis, Semtech, Orf, Matís. Ég vona að önnur fyrirtæki sem ég nefndi hér ekki fær ekki fílu en ég nefndi hér þau stærstu en þau eru mjög fleiri og já, eins og ég segi að það atvinnuhorfur þessa nemenda sem að útskrifast hjá okkur eru mjög góðar og einnig það því að við erum í miklu samstarfi við fyrirtækjum, við bjóðum fyrirtækjum að halda erindi og fleira þannig að við teljum að það sé mikið sterk tengsl við iðnaðinn. Og já, þá bara ætla ég að þakka kærlega fyrir mig og ef þið viljið hafa einhverjar fleiri spurningar á námi þá getið kíkt hérna á netspjallið. Einnig send post á Sens Graduate og fólki á Sens Graduate það sendir yfirleitt áframsendi pósta til þeirra sem þurfa að svara þeim og einnig ef þið vantar frekari upplýsingar þá er það hi.is/innanlíftækni. Takk kærlega.